iqhinga lakho Nkosi yethu levesi ezilandelayo sizokufumana isifundo sethu sokuqala nesokugqibela. Phakathi kaMvangeli uYohane, phakathi kaMvangeli uYohane isahluko 18, phakathi kaMvangeli uYohane isahluko 18. Kodwa masifundeni kwesasahluko se-19, isahluko se-19 kule vesi yokuqala uyoma kwivesi ezilandelayo kumazwi afundeka ngolu hlobo. Waza ngoko uPilato
wamthabatha uYesu wamtyakala amasoldati eluka isithaba sameva asibeka phezu kwentloko yakhe amthi wam ngengubo ebomvu amana esithi kumkani wamayuda ammonqoza wabuya ngoko phuma phandle uPilato athi kubo yabonani ndimzisa phandle kuni ukuze nani nazi uba andifumani nalinye ityala kuye. Waphuma phandle ngoko uYesu enxibe isithaba sameva nengubo ebomvu athi uPilato kubo nanku umntu. Bathe ngoko bakumbona ababingeleli abakhulu namadindana banqangaza besithi mbethelele emnqamlezweni. Athi uPilato mthabatheni nina, eli lilizwi lenkosi elinamandla. Inkosi yoxolo mayilisikelele inike indawo zokuhlala ezinhliziyweni zenu ngoku kude kube ngaphakade. Amen. Iculo njengebhadi ibhadula ukufuna umthombo. Njengebhadini
ngolwesihlanu ngcwele inyanga April unyaka 2017 mandibulise kwibishop ubefundisi abashumayeli bamabandla ngamabandla abadala abazalwane utata bamakhaya omama abafundisikazi omama bonke ulutsha naye wonke umuntu okhoyo nganibulisa abakhonzi ngehlele Nkosi igama molweni. Ndiyahamba ke ngoku ndibheka kumfundisi uVelem. Into endingayithetha kuwe ndingathi nje ungalali esitulweni uThixo uyathetha. Ndingayithetha kuwe kuba nje suka esitulweni kuba uThixo uza kuthetha. Ndihamba ke ndiya kumfundisi uVelem ephethe inceku zezulu. Izicaka zikaThixo ziphethe umyalezo kaThixo. Ndiya kubishop ke kwelacala aze nabafundisi ekhokhelele umfundisi uzasixelela ngendlela ebheke emnqamlezweni. Ndihamba ke ngoku ndiya kuye ubishop Mhlabeni. Ndicela ke Mhlabeni sihambe kunye kuya kuye asiphathele abebeshumayeli sizova inyaniso kaThixo kuba sidinga inyaniso kaThixo. Asambeni ke bazalwane siyeni kuye Mhlabeni. Amen.